Batuk dapat diakibatkan oleh infeksi virus yang menetap di saluran napas atas dan kotak suara, dan biasanya menyerang saat anak sedang pilek. Karena menyebabkan pembengkakan pita suara, batuk juga bisa disertai oleh napas yang cepat atau bising. Batuk hampir selalu memburuk pada malam hari karena aliran darah ke saluran pernapasan mengalami perubahan ketika anak berbaring. Udara yang kering juga dapat memperburuknya. Apabila anak-anak Anda mengalami batuk-batuk di malam hari, maka langkah pertama yang kita lakukan adalah lepas popok atau celananya. Nyalakan shower dan dudukkan di kamar mandi yang beruap selama 15 menit. Uap akan melemaskan saluran udara dan pita suara. Kenakan pakaian dan bungkuslah dengan selimut. Bawalah keluar rumah agar terpapar udara malam yang dingin. Jika ketika itu musim panas, paparkan dengan freezer atau pendingin udara selama setidaknya 5 menit. Udara dingin dapat mengurangi bengkak. Untuk anak berusia 12 bulan ke atas, jangan gunakan ibuprofen kecuali seizin dokter.